violon frémissant, voix d'enfant qui chuchote comme une prière, sous le ciel gris de nos terres blessées. Nos cœurs d'enfants saignent de larmes effacées, là où la guerre a brisé nos rêves. Nous élevons nos voix dans l'espoir qu'elles s'achèvent. Les jouets ont disparu, les rires envolés. Nous cherchons encore un peu de lumière cachée. Ukraine, Russie, deux enfants en silence qui appellent au secours, demandent la délivrance. Ô décideurs, écoutez notre cri. Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous la paix pour Noël, c'est le plus grand des miracles. Pour nous, pour nos frères déjà orphelins, la paix, un cadeau divin. Nous avons perdu nos maisons, nos rêves, et tout ce que nous avons, c'est un vent de trêve. Nous dessinons des colombes sur la poussière, un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais ce ne sont pas des enfants. Ils ne voient pas les âmes brisées tout autour. Nous nous demandons juste une chose simple: que la paix vienne effacer tout ce mal. Oh, regardez nos yeux, nos visages de tristesse, et voyez la guerre qui nous vole l'innocence. Décideurs, n'entendez-vous pas notre prière? Un Noël sans guerre, sans douleur, sans colère. Ô décideurs, écoutez notre cri. Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous la paix pour Noël, c'est le plus grand des miracles. Pour nous, pour nos frères déjà orphelins, la paix, un cadeau divin. Paix, paix, paix. Sous le ciel gris de nos terres blessées, nos cœurs d'enfants saignent de larmes m'effacées. Là où la guerre a brisé nos rêves, nous élevons nos voix dans l'espoir qu'elles s'achèvent. Les jouets ont disparu, les rires envolés. Nous cherchons encore un peu de lumière cachée. Ukraine, Russie, deux enfants en silence qui appellent au secours, demandent la délivrance. Ô décideurs, écoutez notre cri.
Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous la paix pour Noël, c'est le plus grand des miracles. Pour nous, pour nos frères déjà orphelins, la paix, un cadeau divin. Nous avons perdu nos maisons, nos rêves, et tout ce que nous avons, c'est un vent de trêve. Nous dessinons des colombes sur la poussière, un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais ce ne sont pas des enfants. Ils ne voient pas les âmes brisées tout autour. Nous nous demandons juste une chose simple: que la paix vienne effacer tout ce mal. Oh, regardez nos yeux, nos visages de tristesse, et voyez la guerre qui nous vole l'innocence. Décideurs, n'entendez-vous pas notre prière? Un Noël sans guerre, sans douleur, sans colère. Ô décideurs, écoutez notre cri. Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous la paix pour Noël, c'est le plus grand des miracles. Pour nous, pour nos frères déjà orphelins, la paix, un cadeau divin. Paix, paix, paix pour Noël, que nos cœurs soient guéris par l'étreinte de l'Éternel. Ô décideurs, donnez-nous ce... Chi è pianino, дрожащий королева. Новый пакет чутка майда. Под серым небом наших раненых земель, наши детские сердца кровоточат, исчезнувшие. Там, где война разрушила все наши мечты, мы поднимаем голоса, надеясь на прекращение. Игрушки ушли, смех исчез, мы все еще ищем свет, скрытый в темноте. Украина, Россия, два молчаливых ребенка просят о помощи, просят о спасении. О, решающие, услышьте наш крик. Самый красивый подарок — это мир, а не ложь, ни золото, ни праздники, а надежда на восстановление. Чтоб война закончилась, а мир возродился. Дайте нам мир на Рождество. Это самое большое чудо, которое мы можем просить для нас, для наших братьев, уже осиротевших. Мир божественный дар. В конце концов мы потеряли дома, мечты, путь, и все, что у нас есть, это ветер задержки. Мы рисуем голубей на пыли на земле, хрупкая надежда, несомая молитвой. Солдаты идут, но это не дети, они не видят душ, разрушенных повсюду. Мы просим лишь одно простое: пусть мир придет и исцелит
все страдания. Посмотрите в наши глаза, на наши лица горя, и увидите войну, украдающую наше завтра. Решающие, не слышите ли вы нашу молитву? Рождество без войны, без отчаяния. О, решающие, услышьте наш крик. Самый красивый подарок — это мир, а не ложь, не золото, не праздники, а надежда на восстановление. Чтоб война закончилась, а мир возродился. Дайте нам мир на Рождество. Это самое большое чудо, которое мы можем просить для нас, для наших братьев, уже осиротевших. Мир — божественный дар, в конце концов. Музыка пианино, голоса детей шепчут, как общая молитва. Мир, мир, мир на Рождество. Пусть наши сердца будут исцелены прикосновением вечного. О, решающие, дайте нам этот драгоценный дар. Мир, жизнь, будущее, которое нас вознесет. О, мир, мир на Рождество. Тихое пианино, дрожащие звери, голоса детей шумят в коров, как Серым небом наших раненых земель наши детские сердца кровоточат, исчезнувшие. Там, где война разрушила все наши мечты, мы поднимаем голоса, надеясь на прекращение. Игрушки ушли, смех исчез, мы все еще ищем свет, скрытый в темноте. Украина, Россия, два молчаливых ребенка просят о помощи, просят о спасении. О, решающий, услышьте наш крик. Самый красивый подарок — это мир, а не ложь, не золото, не праздники, а надежда на восстановление. Чтоб война закончилась, а мир возродился. Дайте нам мир на Рождество. Это самое большое чудо, которое мы можем просить для нас, для наших братьев, уже осиротевших. Мир — божественный дар, в конце. Мы потеряли дома мечты, путь, и все, что у нас есть, это ветер задержки. Мы рисуем голубей на пыли на земле. Хрупкая надежда, несомая молитвой. Солдаты идут, но это не дети. Они не видят душ, разрушенных повсюду. Мы просим лишь одно простое: пусть мир придет и исцелит все страдания. О, посмотрите в наши глаза, на наши лица горя, и увидьте войну, украдающую наше завтра. Решающие, не слышите ли вы нашу молитву? Рождества без войны, без отчаяния. О, решающий, услышьте наш крик. Самый красивый подарок — это мир, а не ложь, не золото, не праздники, а надежда на восстановление. Чтоб война закончилась, а мир возродился. Дайте нам мир на Рождество. Это самое большое чудо, которое мы можем просить для нас, для наших братьев, уже осиротевших. Мир — божественный дар, в конце. только пианино, голоса детей шепчут, как общая молитва.
Мир, мир, мир на Рождество. Пусть наши сердца будут исцелены прикосновением вечного. О, решающий, дайте нам этот драгоценный дар. Мир, жизнь, будущее, которое нас вознесет. Мир, мир на Рождество. Піаніно, тривожний скрип, голос собі питав, шепочуть, як молитва. Під сірим небом наших поранених земель наші дитячі серця кровоточать, зникнувши. Там, де війна зруйнувала всі наші мрії, ми піднімаємо голоси, сподіваючись, що це закінчиться. Іграшки зникли, сник зник, ми досі шукаємо світло, сховане в темряві. Україна, Росія, два мовчазних дитини просять про допомогу, просять про спасіння. О, вирішувачі, почуйте наш крик, найкращий подарунок – це мир, а не брехня, не золото, не свята, а надія на відновлення. Щоб війна закінчилася, мир розцвів, дайте нам мир на Різдво. Це найбільше чудо, яке ми можемо просити для нас, для наших братів уже сиріт. Мир – божественний дар, зрештою. Ми втратили наші будинки, мрії, шлях, і все, що в нас є, це вітер затримки. Ми малюємо голубів на пилу на землі, крихка надія, яку несе молитва. Солдати йдуть, але це не діти, вони не бачать душ, зруйнованих навколо. Ми просимо лише одну просту річ, нехай мир прийде і вилікує всі страждання. От подивіться в наші очі, на наші обличчя горя, і побачте війну, яка краде наше завтра. Вирішувачі, чи не чуєте ви нашу молитву? Різдво без війни, без відчаю. о, вирішувачі, почуйте наш крик, найкращий подарунок – це мир, а не брехня, не золото, не свята, а надія на відновлення. Щоб війна закінчилася, мир розцвів, дайте нам мир на Різдво. Це найбільше чудо, яке ми можемо просити для нас, для наших братів уже сиріт. Мир – божественний дар, зрештою. Тільки піаніно, голоси дітей шепочуть, як спільна молитва. Мир, мир, мир на Різдво. Нехай наші серця загояться доторком вічного. О, вирішувачі, дайте нам цей дорогий дар. Мир, життя, майбутнє, яке підніме нас. Мир, мир на Різдво. The gray sky of our wounded lands, our hearts of children bleed with vanished sands. Where the war has shattered all our dreams, we raise our voices hoping it will cease. The toys are gone, the laughter disappeared. We still search for a light that's hidden
Ukraine, Russia, to children in silence, calling for help, asking for deliverance. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie. No gold, no parties, just hope to restore that the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas, it's the greatest miracle we can ask for us, for our brothers already orphaned. Peace, a divine gift at last. We've lost our homes, our dreams, our way, and all we have is a breeze of delay. We draw doves in the dust on the ground, a fragile hope carried by prayer sound. Soldiers march, but they are not children. They don't see the souls broken all around. We only ask for one simple thing: let peace come and heal all suffering. Oh, look in our eyes, our faces of sorrow, and see the war stealing our tomorrow. Decision makers, can't you hear our prayer? A Christmas without hope, without despair. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie. No gold, no parties, just hope to restore that the war may end and peace will soar. Peace, peace for Christmas. Тривожні скрипки, голоси дітей. Під сірим небом наших поранених земель наші дитячі серця кровоточать, зникнувши. Там, де війна зруйнувала всі наші мрії, ми піднімаємо голоси, сподіваючись, що це закінчиться. Іграшки зникли, зник. Ми досі шукаємо світло, сховане в темряві. Україна, Росія, два мовчасних дитини просять про допомогу, просять про спасіння. О, вирішувачі, почуйте наш крик. Найкращий подарунок – це мир, а не брехня. Не золото, не свята, надія на відновлення, щоб війна закінчилася, мир розцвів. Дайте нам мир на Різдво, це найбільше чудо, яке ми можемо просити для нас, для наших братів уже сиріт, мир божественний дар. Зрештою,
втратили наші будинки, мрії, шлях, і все, що в нас є, це вітер затримки. Ми малюємо голубів на пилу на землі, крихка надія, яку несе молитва. Солдати йдуть, але це не діти, вони не бачать душ, зруйнованих навколо. Ми просимо лише одну просту річ: нехай мир прийде і вилікує всі страждання. О, подивіться в наші очі, на наші обличчя горя, і побачте війну, яка краде наше завтра. Вирішувачі, чи не чуєте ви нашу молитву? Різдво без війни, без відчаю. О, вирішувачі, почуйте наш крик. Найкращий подарунок – це мир, а не брехня. Не золото, не свято, надія на відновлення, щоб війна закінчилася, мир розцвів. Дайте нам мир на Різдво, це найбільше чудо, яке ми можемо просити для нас, для наших братів уже світ, мир, божественний дар. Зрештою, тільки піаніно, голоси дітей шепочуть, як спільна молитва. Мир, мир, мир на Різдво. нехай наші серця загояться доторком. Under the gray sky of our wounded lands, our hearts of children bleed with vanished sands. Where the war has shattered all our dreams, we raise our voices hoping it will cease. The toys are gone, the laughter disappeared. We still search for a light that's hidden, unclear. Ukraine, Russia, two children in silence, calling for help, asking for deliverance. Oh, decision makers, hear our cry. The greatest gift is peace, not a lie. No gold, no parties, just hope to restore, that the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas. It's the greatest miracle we can ask. For us, for our brothers already orphaned, peace, a divine gift at last. We've lost our homes, our dreams, our way, and all we have is a breeze of delay. We draw doves in the dust on the ground, a fragile hope carried by prayer's sound. Soldiers march, but they are not children. They don't see the souls broken all around. We only ask for one simple thing: let peace come and heal all suffering. Oh, look in our eyes, our faces of sorrow, and see the war stealing our tomorrow. Decision makers, can't you hear our prayer? A Christmas without war, without despair. Oh, decision makers, hear our cry.
It's not a lie. No gold, no parties, just hope to restore, that the war may end and peace will soar. Give us peace for Christmas. It's the greatest miracle we can ask. For us, for our brothers already orphaned, peace, a divine gift at last. Peace, peace, peace for Christmas. May our hearts be healed by the touch of the eternal. Oh. Sous le ciel gris de nos terres blessées, nos cœurs d'enfants saignent de larmes effacées. Là où la guerre a brisé nos rêves, nous élevons nos voix dans l'espoir qu'elle s'achève. Les jouets ont disparu, les rires envolés. Nous cherchons encore un peu de lumière cachée. Ukraine, Russie, deux enfants en silence qui appellent au secours, demandent la délivrance. Oh décideurs, écoutez notre cri. Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir, que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous la paix, pour Noël c'est le plus grand des miracles. Pour nous, pour nos frères, déjà orphelins, la paix, un cadeau divin. Nous avons perdu nos maisons, nos rêves. Et tout ce que nous avons, c'est un vent de trêve. Nous dessinons des colombes sur la poussière, un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais ce ne sont pas des enfants. Ils ne voient pas les âmes brisées tout autour. Nous nous demandons juste une chose simple, que la paix vienne effacer tout ce mal. Regardez nos yeux, nos visages de tristesse, et voyez la guerre qui nous vole l'innocence. Décideurs, n'entendez-vous pas notre prière? Un Noël sans guerre, sans douleur, sans colère. Oh décideurs, écoutez notre cri. Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir, que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous la paix, pour Noël c'est le plus grand des miracles. Pour nous, pour nos frères, déjà orphelins, la paix, un cadeau divin. Paix, paix, paix pour Noël. Que nos cœurs soient guéris par l'étreinte de l'Éternel. Oh, décideurs, donnez-nous ce don précieux, la paix, la vie, un futur lumineux.
violon frémissant, voix d'enfant qui chuchote comme une prière, sous le ciel gris de nos terres blessées. Nos cœurs d'enfants saignent de larmes effacées, là où la guerre a brisé nos rêves. Nous élevons nos voix dans l'espoir qu'elles s'achèvent. Les jouets ont disparu, les rires envolés. Nous cherchons encore un peu de lumière cachée. Ukraine, Russie, deux enfants en silence qui appellent au secours, demandent la délivrance. Ô décideurs, écoutez notre cri. Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous la paix pour Noël, c'est le plus grand des miracles. Pour nous, pour nos frères déjà orphelins, la paix, un cadeau divin. Nous avons perdu nos maisons, nos rêves, et tout ce que nous avons, c'est un vent de trêve. Nous dessinons des colombes sur la poussière, un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais ce ne sont pas des enfants. Ils ne voient pas les armes brisées tout autour. Nous nous demandons juste une chose simple: que la paix vienne effacer tout ce mal. Oh, regardez nos yeux, nos visages de tristesse, et voyez la guerre qui nous vole l'innocence. Décideurs, n'entendez-vous pas notre prière? Un Noël sans guerre, sans douleur, sans colère. Ô décideurs, écoutez notre cri. Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous la paix pour Noël, c'est le plus grand des miracles. Pour nous, pour nos frères déjà orphelins, la paix, un cadeau divin. Paix, paix, paix. Voix d'enfant, je l'aime comme plaisir. Voix d'enfant qui chuchote comme une prière. Sous le ciel gris de nos terres blessées, nos cœurs d'enfants saignent de larmes effacées. Là où la guerre a brisé nos rêves, nous élevons nos voix dans l'espoir qu'elles s'achèvent. Les jouets ont disparu, les rires envolés. Nous cherchons encore un peu de lumière cachée. Ukraine, Russie,
Deux enfants en silence qui appellent au secours, demandent la délivrance. Oh, décideurs, écoutez notre cri. Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir, que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous la paix pour Noël, c'est le plus grand des miracles. Pour nous, pour nos frères déjà orphelins, la paix, un cadeau divin. Nous avons perdu nos maisons, nos rêves, et tout ce que nous avons, c'est un vent de trêve. Nous dessinons des colons sur la poussière, un espoir fragile porté par la prière. Les soldats marchent, mais ce ne sont pas des enfants. Ils ne voient pas les âmes brisées tout autour. Nous demandons juste une chose simple, que la paix vienne effacer tout ce mal. Oh, regardez nos yeux, nos visages de tristesse, et voyez la guerre qui nous vole l'innocence. Décideurs, n'entendez-vous pas notre prière? Un Noël sans guerre, sans douleur, sans colère. Oh, oh, décideurs, écoutez notre cri. Le plus beau cadeau, c'est la paix ici. Pas d'or, pas de fête, juste un espoir, que cesse la guerre et que fleurisse l'espoir. Donnez-nous